Yo lang tha. Na nang ting ni ni la netum aphan jo. Nang chingtung lo na. Jok ni ni. Nang tung ting ni ni la netum aphan ni. Netum vang ve chiklo jon jon thom nang ta. Ting ni ni lang na ha. La helo puro bon, atum ja daprang ve ve. Dap te vang ju vang ju ya bhag do kon anta vang ver lo. Ning ki ke de ba lang ke de lo. Hobra. Adup, turup, turup, gudo, gudo, kong era teng, oso teng, po ba chepang ura ji. Daprang teng hap nang ke phuk lo kaita. Hadak inghap kan pu, ajo jirlo lang pu sala ke bang ham po methan si. Seni u, kapil ma po. Kan. Aning hedi. Kan. Do-e yat bola so methan he, kaita vang ji tia dap te. Joko ka, ka, bibi ka. Joko ka. Ye dekha, ye, ye, ye. Ke he, no he, je putang he, nang dam thu. Kai dam ver de bi kini alo. Kai dam vang te dak le. Kam nang vang ji ya, daprang daprang ke. Jirlo le inghap pu ak tak nai le lo lagi methan si. Hadak kan inghap ke pu dap lo, madam sir tu. Sir madam tu inghap check dap o, thur dap o, pu hem pu dap o, te nang de tet lo lagi hadak kan. Sari baji apor nang vang ji. Bokrui do o, ba kaphere lo lasi ki pu geret lo. Vang ji tilo kaita lagi. Joko bibi. Joko. La ya, utpat vila. Tili kor ak, tili kor ak, bono kihu. Ame duda. Heno vila. Korchom, korchom tiga. Ang ding ulo bung chom chom kali. Iti berapa? Adap kemi kardom kadokave anta don mali tum jo kai boha kai dim mesa ko bijo salam nong lepo neli ke. Along prek terek ji pu, jo terek thekthe, jo terek terek hai he da lo. Pu ya beda. Dorma kom ong ong, dorma 15,000. Dorma he long ji, room abang abeda titi. Inut 15,000, 16,000 long ke long, seta duty damde pulote poisa longle. Anke aso det ne det pulote company along pen ne, along pen ke long, ta along pen ke longle. So det ne det kam dam ne pulote poisa longlelo company along nangthan pong. Pare keso ili kechelang atangka ta dam lang. Ako company pen ta payment ta nangthan lang. Karone bill lang, bill chipini lang, lahai matha dam masi company along do dede lo. Kai adim chevang thu jui le lo. Dak ke so det seta damde seta, koson ma payment nangthan thedet lo. Non chiklo lang nang he ho. 1 tarik pen kam klemkle pin lo, pini an lo. 29. Laso chiklo ke jut thulo. Arni isi ta kam klemkle lang. Pini pen klem dunpo. 29, 30, nini na lo klemlo isi. Nini thom na lo. Laso chiklo ke. Ke mo 7 tarik ansi payment chelangpo. Nang full payment nangpi ma nangpipe ma. Seta kedamtang netum half an kam klemkang seta me. Payment abang full payment si nangpi. Aro achuneng kedam ahut ta full payment si nangpi. Nana chiklo abang ason ne lang kan tilo. Seta damtang an ke lason full payment si nangpi bom lang. Lason adim si kedo. Lason adim penang masi chetreng tung te delo kam suti en seta me dormaha sakuri kedo atum ason si hedi. Chiklo jon jonni suti en seta hedi poisa abang nangthan the. Achi full payment nangpive. Laso ajoine si netum abang dak vang jui le lo. Pison telong kaprek hitret pa na dormaha komi. Ta full payment abang nangpiver mati di kam klemkle seta abang le hem damji seta me poisa abang full payment longve. Laso ajoine si netum abang chetreng tung te delo. Tangka le kethe re ali monit atum mesen ni out adur lapen kematha mesen ni pu matha masi. Alangtum mesen ajoine netum abang ta mesen lo klem dam ta. Si jong dormaha komek ta vang bom lo. Bang ta nangmatha masi. Klem aret po pulo si. Dam do bom pu da. Chongdat thek an ke do ret po. Bang arni si bang nanglang po. Kan si klem de alip chuhang nanglang ke seta la. Jokota ladak si aning oilo. Itum bang ave se ke lapu lapu bon pake. Itum bang ave hunang nalo mek yang ke. Mas. Ha? Bai, non marli atum. Domin thakme pin pen kam klemdun kecheng bo lason. Hem pen vangji pini fast lo klemdun thu nangli kam si klemdun. Gari raki damdedetlo.